wissen wir auch, dass uns etwas bestimmt hat. Alléluia. Amen. Je veux que nous levions là où nous sommes Ich möchte, dass wir dort aufstehen, dort wo wir sind. et nous allons lire la parole de Dieu. Und wir werden gemeinsam das Wort Gottes lesen. Nous sommes dans 1 Roi, Wir sind in 1. Könige, 1 Roi chapitre 18. 1. Könige Kapitel 18. Nous allons lire du verset 41 Wir werden ab dem 41. Vers lesen au verset 46. bis zum Vers 46. 1 Roi chapitre 18 1. Könige 18 du verset 41 vom Vers 41 au verset 46. bis zum Vers 46. Nous allons lire la parole de Dieu. Wir lesen gemeinsam das Wort Gottes. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Akab monta pour manger et pour boire. Mais Élie monta au sommet du Carmel, et se penchant contre terre, il mit son visage contre ses genoux, et il dit à son serviteur, monte, regarde du côté de la mer. Le serviteur monta, il regarda et dit, il n'y a rien. Élie dit 7 fois, retourne. Et à la 7e fois, il dit, voici un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme. Élie dit, monte et dit à Akab, attelle et descend, afin que la pluie ne t'arrête pas. En peu d'instants, le ciel s'obscurcit par les nuages et le vent s'établit. Et il y eut une forte pluie. Akab monta sur son char et partit pour Jezreel. Et la main de l'Éternel fut sur Élie, qui se saignit le rein et courut devant Akab jusqu'à l'entrée de Jezreel. Alléluia. Amen. Nous allons prendre place. Que le Seigneur nous Wir bénisse. setzen uns hin, möge der Herr euch segnen. La semaine passée, Letzte Woche on nous a prêché, hat man gepredigt, on nous a dit man hat uns gesagt, que la bénédiction que Dieu te donne, dass der Segen, der Gott dir gibt, Dieu choisit l'emballage. Gott sucht sich die Verpackung aus. Le dimanche passé, Letzten Sonntag on nous a dit hat man uns gesagt, que lorsque tu prépares ton mariage, dass wenn du dich auf deine Hochzeit lorsque tu vorbereitest, prépares ton anniversaire, wenn du deinen Geburtstag vorbereitest lorsque tu prépares une fête, oder wenn du eine andere Fete tu vorbereitest, es dans le droit dann hast du das Recht, de dire aux gens, den Leuten zu sagen, achetez-moi tel, tel ou tel cadeau. kauft mir dieses oder jenes Mais Geschenk. il y a une chose Aber es gibt eine Sache, que tu ne demanderas jamais aux gens, die du die Leute niemals fragen wirst, c'est de leur dire, ihnen zu sagen, emballez mes cadeaux verpackt meine Geschenke sur tel emballage. mit so einer Verpackung. Donc le choix de l'emballage, Das heißt, die Wahl der c'est Verpackung, le choix de la personne qui va t'offrir ce cadeau. das ist die Wahl der Person, die dich beschenken will. Même si tu lui dis, Auch wenn du ihr sagst, je ne veux pas de cadeau, ich möchte gar kein Geschenk, ramène-moi seulement l'argent. bring mir einfach nur Geld. Il ne viendra pas avec l'argent comme ça. Die Person wird nicht einfach mit den Scheinen Il va le kommen, mettre dans une enveloppe. aber sie wird die Scheine in einen Mais la couleur de l'enveloppe, Umschlag tun. Aber die Farbe des Umschlags la taille de l'enveloppe, oder die Größe dieses Umschlags la forme de l'enveloppe, oder die Form, die dieser ce n'est Umschlag pas hat, toi qui vas déterminer, du entscheidest nicht, mais c'est la personne qui va te donner le cadeau sondern die Person, die dich beschenken qui will, va déterminer tout cela. die das alles entscheiden wird. Et le dimanche passé, Letzten Sonntag nous avons dit haben wir gesagt, que Dieu peut te bénir, dass Gott dich segnen kann. mais l'emballage de ta Aber bénédiction, die Verpackung deines Segens, c'est le choix de Dieu. Gott allein bestimmt dieses. Il peut l'emballer Er kann es verpacken de la manière dont il veut. auf der Art und Weise, wie er möchte. Et très souvent, Und sehr oft l'emballage de la bénédiction die Verpackung des Segens, fait par Dieu die von Gott gemacht wird, est différent de ce que toi tu voudrais. ist anders von dem, was du eigentlich verlangst. Dieu fait les choses à sa manière. Gott macht die Dinge auf seine Art und Weise. Il emballe ta bénédiction Er umhüllt dein Segen dans un emballage fait main de Dieu. in einem in einer handgefertigten Verpackung. Oh, les goûts de Dieu ne sont pas tes goûts. Aber das, was Gott mag, ist vielleicht nicht das, was du magst. C'est-à-dire que
Das bedeutet das, si tu lui as demandé la bénédiction, wenn du ihn den Segen gefragt hast, et si la bénédiction c'est le mariage, und wenn dieser Segen die Hochzeit ist, c'est ça le cadeau que Dieu va mettre à l'intérieur de ton paquet. das Geschenk, das Gott innerhalb deiner Verpackung reintut. Mais Aber Dieu choisira son emballage selon son goût. Gott wird die Verpackung nach seinem Geschmack aussuchen. À celui dont les yeux sont fixés sur l'emballage, Derjenige, dessen Augen fixiert auf die Verpackung sind, celui-là sera, comment dirais-je, il sera déçu das ist eine Person, die enttäuscht sein de wird l'emballage de Dieu, von der Verpackung Gottes, de la couleur de l'emballage de Dieu. von der Farbe der Verpackung Pourquoi? Gottes. Warum? Parce que ses yeux sont fixés vers l'emballage. Weil er seine Augen auf die Verpackung gerichtet Il sind. aime la couleur bleue. Er mag die Farbe Blau. Dieu va lui donner la couleur jaune. Gott wird ihm zum Beispiel die Farbe Gelb geben. Et lorsque tes yeux sont fixés sur l'emballage, Und wenn deine Augen fixiert auf die Verpackung tu sind, vas commencer à te plaindre. wirst du anfangen, dich zu beschweren. Moi, j'aime pas cette Ich couleur-là. mag diese Farbe doch gar nicht. J'aime pas cette Ich forme-là. mag diese Form doch gar C'est nicht. pourquoi le dimanche passé, on nous a dit, Deswegen hat man uns am letzten Sonntag gesagt, beaucoup de gens sont passés à côté de leur bénédiction viele Leute sind an ihrem Segen vorbeigegangen, à cause de la couleur de l'emballage. nur wegen der Farbe der Verpackung. Au lieu de se concentrer Anstelle, dass sie sich konzentrieren sur ce qui est à l'intérieur de l'emballage, auf das, was in der Verpackung ist, ils ont laissé tout leur temps haben sie ihre ganze Zeit damit à verschwendet, contempler l'emballage. die Verpackung zu bewundern. Alléluia. Et on nous a dit ceci. Und man hat uns dieses gesagt. S'il y a quelque chose qu'on ne tient jamais compte, Wenn es eine Sache gibt, die man nie berücksichtigt, quelque chose qu'on ne s'intéresse jamais à cela, eine Sache, an die man sich nie interessiert, c'est l'emballage. ist es die Verpackung. Remarquez une chose. Bemerkt eine Sache. Lorsqu'on vous donne un cadeau, Wenn man euch ein Geschenk gibt, vous ne prenez jamais soin d'ouvrir l'emballage avec attention. legt Ça, ihr c'est keinen pas. Wert drauf, die Verpackung mit Vorsicht Par aufzumachen. contre, Aber vous le déchirez, vous l'arrachez. ihr reißt es auseinander. Pourquoi? Warum? Parce que ce qui est important, Weil das, was wichtig ce ist, n'est pas l'emballage, das ist nicht die mais c'est Verpackung, le cadeau qui est à l'intérieur. aber es ist das Geschenk, das innerhalb ist. Dieu ne veut pas que tu concentres ton intérêt, Gott möchte nicht, dass du dein Interesse, ton attention deine Aufmerksamkeit sur ce qui est superficiel, auf das legst, was unwichtig ist. sur ce qui plaît aux yeux. Auf das, was nur die Augen anzieht. Alléluia. Et aujourd'hui, Und heute, notre thème, unser Thema, c'est la démonstration de la foi. das ist die Demonstration des Glaubens. La démonstration de la foi. Die Demonstration des Glaubens. Je pense qu'une fois, Ich glaube, on nous a prêché ici. einmal hat man uns hier On nous a gepredigt, dit ceci. man hat uns dieses La gesagt, foi a deux pieds. dass der Glaube zwei Füße hat. La foi, c'est comme un homme Der Glaube ist so wie ein Mensch, qui doit marcher. der gehen muss. Mais pour qu'il marche, Aber damit gehen il a kann, besoin de deux pieds. braucht zwei Beine. Alléluia. Alléluia. Est-ce que je peux te faire rentrer dans la prédication? Kann ich dich in die Predigt Parce bringen? que j'ai comme l'impression que tu es un spectateur. Weil ich habe so wie das Gefühl, als wärst du nur ein Mais Zuschauer. oh, c'est le Seigneur qui est en train de te parler. Aber der Herr spricht dir gerade. C'est pourquoi je vais te prendre et te mettre dans la Deswegen prédication. werde ich dich nehmen und ich werde dich in die La Predigt stecken. foi, Der Glaube, c'est comme un homme das ist so wie ein Mann, qui a deux pieds. der zwei Beine hat. Le premier pied de la foi Der erste Fuß des Glaubens, s'appelle den nennt man croire. Glauben. Alléluia. Le premier pied de la foi, Das erste Bein c'est croire. ist Glauben. Le deuxième pied de la foi, Das zweite Bein, c'est démontrer. das ist die Demonstration. Alléluia. Tu ne peux pas marcher Du kannst nicht gehen, si tu ne fais que croire. wenn du nur glaubst, Croire glauben et croire. und glauben. Tu auras du mal. Dann wirst du Schwierigkeiten Alléluia. haben. Où sont les femmes? Wo sind die Je Frauen? veux voir une femme qui a porté de hauts talons. Ich möchte eine Frau mit hohen Schuhen sehen. Maman Sophie, lève-toi. Mama Sophie, kannst du bitte aufstehen? Lève-toi, Yaya. Steh bitte auf. Ok. Nous prenons Maman Sophie. Wir nehmen unsere Mama. Gloire à Dieu, le Seigneur a permis que nous soyons au premier étage. Wir sind gerade auf der ersten Etage. Et nous allons dire à Maman Sophie, Und wir werden Mama Sophie sagen, au lieu d'utiliser les deux pieds de la foi, anstelle dass du die beiden Beine Crois des seulement. Glaubens nimmst,
möchte ich, dass du nur Crois glaubst. seulement. Nur glauben. Ne démontre pas. Nicht demonstrieren. Crois seulement. Nur glauben. Crois que Dieu est capable. Glaub daran, dass du Crois que möglich Dieu bist. est miracle. Glaub daran, dass Crois que Gott Dieu Wunder est wirkt. puissant. Glaub daran, Crois dass Gott seulement. mächtig ist. Nur glauben. Avec un seul pied. Mit einem Bein nur. Maintenant, on va te demander, Und jetzt wird man dir sagen, avec le pied de croix, mit diesem Bein des Glaubens tu vas descendre. wirst du runtergehen, Tu vas monter les du escaliers wirst die Treppen steigen, jusqu'à rentrer ici bis dass du hier angekommen bist, avec un seul aber nur pied. mit einem Bein. Donc, Das heißt, tu vas faire avec le haut talon là. mit deinen Ah. hohen Stiefeln Tu vas faire les escaliers. wirst du die On reste Treppen, là et là. Je ne vais pas appeler l'ambulance. Tu vas faire les du escaliers wirst die Treppen steigen, avec le pied de croix. mit dem Bein des Glaubens, Tu vas monter les du escaliers wirst die Treppen et steigen tu vas arriver ici. und du wirst hier hinkommen. Alléluia. Je pense que notre protocole, Ich glaube, dass unser le Protokoll, premier réflexe qu'elle aura, der erste Reflex, den c'est er d'appeler hat, l'ambulance. das ist die Kranken, Parce que quelqu'un va tomber weil jemand dans les fallen wird escaliers. in den Treppen. La foi Der Glaube marche avec deux pieds. geht mit zwei Beinen. Tu ne peux pas croire à Dieu. Du kannst nicht an Gott Je glauben. crois que Dieu est Ich capable. glaube, dass Gott das Je fähig crois que ist. Dieu est puissant. Ich glaube, dass Gott Je crois que mächtig ist. Dieu est Ich miracle. glaube, dass Gott Wunder macht. Mais si tu n'arrêtes pas Aber wenn du nicht à pouvoir démontrer les choses. demonstrierst die Sache, Alléluia. Notre prédication aujourd'hui, unsere Predigt von la heute, démonstration de la das foi. ist die Demonstration des Glaubens. Merci, Yaya. Danke sehr. La foi ne s'arrête pas seulement par croire, Der Glaube hört nicht nur beim Glauben mais il auf, faut aussi démontrer. aber man muss auch demonstrieren. La Bible nous Die dit, Bibel sagt uns, un jour, eines Tages il y a Jézabel qui a monté beaucoup de prophètes en Israël. gab es eine Frau, die sehr viele Propheten in Israel versammelt hat. Et ces prophètes-là, Und diese Propheten, c'était des prophètes de Baal et d'Astarté. das waren Propheten, die andere Götter angeglaubt Alors un haben. jour, Und eines Tages, l'homme de Dieu, der Diener Gottes, le prophète Élie, der Prophet Eli, il a fait un défi der hat sie herausgefordert. contre les prophètes de Baal. Er hat die anderen Propheten herausgefordert. Alléluia. Je vais te dire une chose. Ich werde dir eine Sache sagen. Dans certains cas de la vie, In verschiedenen Fällen des Dieu Lebens, ne manifeste sa puissance que lorsqu'il y a défi. Gott zeigt seine Macht nur bei Herausforderungen. Alléluia. Il faudrait que tu arrives devant une Du situation müsstest vor eine Situation pour kommen, que tout le monde te regarde. damit jeder dich anschaut. Tout le monde dit, Jeder sagt, on va voir ce qui va arriver. wir werden sehen, was Et passieren wird. devant ces défis-là, Und vor dieser tu Herausforderung invoques ton Seigneur. betest du deinen Gott Tu dis, an Seigneur, und du wirst sagen, Herr, tout le monde sait jeder weiß, que moi je t'adore. dass ich dich anbete. Tout le monde sait Jeder weiß, que moi je te prie. dass ich dich anbete. Je suis devant cette Ich situation. bin vor dieser Si Situation, je tombe, wenn ich falle. tout le monde saura qu'il est tombé. Jeder wird wissen, dass er Mais à gefallen ist. cause de ton nom, Aber wegen deines à cause de Namens, ta puissance, wegen deiner Macht, prouve à ces gens-là que je suis différent. zeig diesen Leuten, dass ich anders Si bin. eux vont tomber, moi je ne tomberai Wenn pas. sie umfallen werden, werde ich nicht umfallen. Alléluia. Beaucoup de choses Viele Sachen ne se manifestent que devant le défi. zeigen sich nur vor den Et Herausforderungen. si tu n'as pas de défi devant Und toi, wenn du keine Herausforderung hast, tu ne réaliseras pas la puissance de Dieu. wirst du die Macht Gottes nie realisieren. Élie a dit, Elia hat gesagt, écoutez, hört zu, vous avez un Dieu. ihr habt einen J'ai un Gott Dieu. und ich habe meinen eigenen Gott. Aujourd'hui, Heute je vous prie, bete ich euch. nous allons prendre un holocauste. Wir werden eine Opfergabe machen. De votre côté, Auf eurer Seite préparez-le. bereitet das alles vor. Préparez-le. Bereitet die Opfergabe vor. Mettez sur l'autel. Macht es auf einen Altar. Mais une chose, Aber eine Sache, ne mettez pas le feu. zündet es nicht an. Moi aussi de mon côté, Und ich auf meiner Seite, je ferai la même chose. ich werde dasselbe Je machen. ne mettrai pas le feu. Ich werde le es auch feu. nicht anzünden. Mais je vous demande, Aber ich frage euch, invoquez votre Dieu. betet euren Gott an. Moi aussi, Ich auch. j'invoquerai mon Dieu. Ich werde meinen Gott anbeten. Le Dieu qui va répondre par le feu, Der Gott, der mit einem Feuer antworten c'est wird, celui-là qui est le véritable das ist Dieu. derjenige, der richtige, der wahre Gott ist. Alléluia. La Bible nous a dit comment les choses se sont Die déroulées. Bibel zeigt uns, wie die Sachen weitergegangen sind. Élie d'ailleurs les a donné suffisamment de temps. Elia hat ihm wirklich reichlich Zeit gegeben. Laisse aux gens suffisamment de temps de dire du mal
Lass den Leuten reichlich Zeit schließen. Laisse aux gens le temps de pouvoir constater que ton Dieu n'est pas puissant. Lass die Leute reichlich Laisse-leur le temps. Zeit. Lass ihnen die Zeit zu glauben, dass Et der à un Gott nicht moment donné, existiert. Und einen Moment, Élie a dit, on stop. Elia hat gesagt, stopp. Ça n'a pas marché. Es hat nicht geklappt. Maintenant, je vais vous prouver que j'ai un Dieu. Jetzt werde ich euch beweisen, dass ich einen Gott habe. Alléluia. Est-ce que tu as déjà prouvé à quelqu'un que tu as Hast du schon mal jemandem gezeigt, dass du einen Gott hast? Alléluia. Je veux vous prouver que j'ai un Dieu. Ich werde euch beweisen, dass ich einen Gott habe. Et qu'est-ce qui s'est passé? Und was ist dann noch geschehen? Élie Elia a posé l'Holocauste hat die Opfergabe vorbereitet et il a invoqué le Dieu d'Israël. und er hat den Gott Israel gefragt. La Bible dit, Angebetet. Die Bibel sagt, le feu est descendu. dass das Feuer Le herabgekommen feu ist. a consumé l'Holocauste. Das Feuer hat die Opfergabe verbrannt. Après cela, Und nachdem on a pris les prophètes de Baal et d'Astarté, hat man diese Propheten der anderen Götter genommen, on les a tués man hat sie umgebracht et immédiatement après, und direkt danach, Élie va dire au roi Akab, Elia wird dem König Ahab sagen, pendant que Élie faisait ses défis avec le roi de Baal, le prophète de Baal, während Elia gerade die Propheten herausgefordert hatte, Élie avait prié, hatte Elia gebetet. il avait fermé le ciel. Er hatte den Himmel geschlossen. Donc quand il était en train de faire ses défis, Das heißt, als er gerade diese Herausforderung le gemacht ciel hatte, était fermé. der Himmel war geschlossen. Maintenant, immédiatement après, Und jetzt direkt danach, Élie va dire au roi Akab, Elia wird dem König Ahab sagen, monte, geh rauf, monte, geh rauf, parce que j'entends le bruit de la pluie. weil ich höre das Geräusch des Regens. Alléluia. Je vais t'expliquer la foi. Ich werde dir den Glauben erklären. Élie dit à Akab, Elia hat Ahab gesagt, monte, geh rauf. j'entends les bruits de la pluie. Ich höre das Geräusch des Regens. Écoutez, ça faisait 3 ans et demi qu'il n'y a pas eu de pluie. Hör zu, es war 3,5 Jahre, wo es gar keinen Le Regen roi gab. Akab était là. Der König Ahab war Le da. roi Akab n'a pas entendu le bruit de la pluie. Der König Ahab hat das Geräusch des Regens nicht gehört. Élie, pour annoncer la pluie qui va venir, Elia, damit er den Leuten sagen kann, dass der Regen kommt, il lui dit, j'entends. Yaya, balance tout ça. hat er gesagt, ich höre, J'entends. ich höre. Pas j'entendrai. Ich werde nicht hören, J'entends. aber ich höre. Je suis en train d'entendre Ich höre gerade le bruit de la pluie. das Geräusch des Regens. Donc la pluie va tomber. Das heißt, der Regen wird fallen. Avant que la pluie tombe, Bevor der Regen il y a fällt, d'abord le bruit. gibt es als erstes das Geräusch. La majorité de nous, nous venons de l'Afrique. Viele von uns kommen aus Afrika. Et beaucoup d'entre nous, nous avons l'habitude, nous avons vu la pluie. Und die meisten von uns haben schon den Regen in Afrika erlebt. Moi, je viens de Kinshasa. Ich komme aus Kinshasa. Et à Kinshasa, Und in Kinshasa, lorsque le ciel commence à devenir noir, wenn der Himmel anfängt schwarz zu werden, lorsqu'il commence à avoir des tonnerres, wenn es einen Donner gibt, si tu es loin de la maison, wenn du weit weg von zu Hause bist, prépare-toi déjà à fuir. bereite dich darauf vor, Parce que bientôt la pluie va tomber. weil gleich wird der Regen fallen. Alléluia. C'est comme ça que ça se passe. So funktioniert das. Et Élie, Und Elia, il savait comment ça se passe. wusste, wie das passiert. Il va dire au roi, Er wird dem König sagen, j'entends le bruit de la pluie. ich höre das Geräusch des Car Regens. il Denn s'est fait un bruit qui annonce la pluie. es gibt ein Geräusch, das den Regen, Or, en réalité, aber in Realität il n'y avait pas de gab pluie. es noch gar keinen Regen. Je vais t'expliquer la foi. Ich werde dir erklären, was der Glaube La ist. foi signifie, Der Glaube bedeutet, il y a des choses qui vont arriver, es gibt Sachen, die passieren werden, mais toi tu le vois en avance. aber du siehst sie schon, bevor Alléluia. sie geschehen sind. La foi signifie, Der Glaube bedeutet, il y a des paroles que tu dois prononcer demain, es gibt Sachen, die du morgen aussprechen mais sollst, toi tu le prononces aujourd'hui. aber du sprichst sie heute schon aus. La foi marche avec ce qu'on appelle la prophétie. Der Glaube geht mit der Prophezeiung. La prophétie, Die Prophezeiung, c'est une fenêtre qui s'ouvre dans le présent, das ist eine Tür, die in der Gegenwart geöffnet wird, mais qui te permet de voir les choses qui se passent dans l'avenir. aber die dir ermöglicht, die Sachen in der Zukunft zu sehen. Alléluia. Lorsque je lis,
Wenn ich gerade lese et que je n'ai pas l'Esprit de Dieu, und ich nicht den Geist Gottes je habe, peux immédiatement interpréter que Élie a menti. kann ich interpretieren, dass Elia gelogen hat. Comment il peut dire des choses Wie kann er Dinge sagen et que ces choses-là ne sont pas encore arrivées? und diese Sachen sind noch gar nicht geschehen? La démonstration de la foi. Die Demonstration des Glaubens. La foi, Der Glaube, c'est comme un scénario. das ist so wie ein Szenario. On te met devant la scène. Man bringt dich vor die J'ai Szene. dit le dimanche passé, Ich habe letzten Sonntag il gesagt, n'y a aucun architecte qui va bâtir un immeuble es gibt gar keinen Architekt, der ein Gebäude bauen möchte, sans l'avoir dessiné au préalable. ohne im Voraus einen Plan schon errichtet La hat. foi de l'architecte, Der Glaube des Architekten, c'est prendre son crayon, das ist, seinen Bleistift zu nehmen, commencer à dessiner. anfangen zu zeichnen. Les gens n'ont pas encore vu l'immeuble, Die Leute haben das Gebäude noch gar nicht mais gesehen, l'architecte l'a déjà vu. aber der Architekt hat es schon gesehen. L'architecte l'a déjà dessiné. Der Architekt hat es schon gezeichnet. Et dans sa tête, il s'est dit, Und in seinem Kopf sagt er sich, c'est un dessin, das ist eine Zeichnung. mais demain, ça va devenir un immeuble. Aber morgen wird es ein wahres Gebäude sein. Alléluia. Alléluia. Je veux te faire participer. J'ai besoin des enfants, ils sont où? Ich brauche die Kinder. Wo sind die Kinder? Ramenez-moi les enfants, s'il vous plaît. Bringt mir bitte die Kinder. Ich brauche J'ai sie. besoin d'eux. Ich brauche die Kinder. Parce qu'aujourd'hui, on va faire la démonstration de la foi. Weil heute werden wir den Glauben demonstrieren. Alléluia. Très bien. La première des choses, Die erste Sache, c'est proclamer. das ist aussprechen. Proclamer. Aussprechen. Parler. Sagen. Restez là-bas, je vais vous appeler. Bleibt dort, ich rufe euch später. Je vais vous appeler. Ich rufe euch Et je später. vais vous expliquer. Und ich werde euch etwas La erklären. première des choses pour la démonstration de la foi, Die erste Sache für die Demonstration des Glaubens, c'est proclamer. das ist verkünden. Il y a beaucoup de gens qui ont peur de dire des choses. Es sind sehr viele Leute von uns, die Angst haben, Il y Dinge a beaucoup de gens auszusprechen. qui ont peur de proclamer. Sehr viele Leute haben Angst zu verkündigen. Papa Didier, je vais les appeler. Ich werde sie Restez sagen, là, Yaya, je vais vous appeler. bleibt dort, ich rufe euch Parce que vous später. avez un rôle à jouer. Weil ihr habt eine Rolle, die ihr spielt. Ok, très bien. La première des choses, c'est proclamer. Die erste Sache ist verkünden. Beaucoup de gens Viele Leute ont peur de proclamer. haben Angst zu verkünden. Tu as la révélation de Dieu, Du hast die Offenbarung Gottes, mais tu ne proclames pas. aber du verkündigst nicht. Tu ne parles pas. Du redest nicht. La Bible Die dit, Bibel sagt, dans notre bouche in unserem Mund se trouve le pouvoir. befindet sich die Macht. Écoute-moi bien, se trouve Hör mir le gut zu. pouvoir. Da befindet sich die Macht. Le pouvoir signifie Die Macht bedeutet quelque chose qui est au-dessus des autres, etwas, was über den anderen qui steht. gouverne les autres Das gouverniert die à anderen cause de son autorité. wegen seiner Et Autorität. dans notre bouche, Und in unserem Mund il y a le pouvoir haben wir diese Macht de la vie des Lebens et de la mort. und des Todes. Donc, si tu proclames, Das heißt, wenn du gerade tu verkündest, es en train de créer. schaffst du gerade. Alléluia. Mesdames et messieurs, Meine Damen und Herren, je veux maintenant vous présenter ich werde euch jetzt präsentieren, la meilleure chorale de Luxembourg. ich werde euch den besten Chor Luxemburgs Je veux vous vorstellen. présenter des enfants qui sont très talentueux Ich werde euch Kinder, die talentiert et sind, qui zeigen sont capables de vous séduire par ce qu'ils vont faire. und die dazu in der Lage sind, euch zu verführen mit dem, was sie tun Bien werden. Philippe, tu vas m'excuser pour un temps. Ja, Philipp, du wirst mich entschuldigen für eine Zeit. Je commence par Emmanuel. Emmanuel, viens. Ich fange mit Emanuel an. Viens. Komm her. Tu vas nous raconter l'histoire de qui? Ça va? Du willst uns erklären, wie es in Okay. Kinshasa war. Emmanuel, c'est le meilleur drummer de Luxembourg. Emanuel ist der beste Schlagzeuger Luxemburgs. Il n'y a pas mieux que lui. Es gibt keinen besseren als ihn. Et il va le démontrer. Und er wird es zeigen. Emmanuel va prendre le truc. Emanuel, geh ans Schlagzeug. Où sont le... Bien Philippe, où sont les baguettes? Wo sind die Schläger? Ok. Emmanuel, toi tu prends le trou. Assieds-toi. Bien Philippe, viens nous aider. Ja, Philipp, komm mal selber. Assieds-toi confortablement bien. Setz dich gemütlich dahin. Prends le baguette. Nimm die Schläger. C'est toi qui vas faire le drum aujourd'hui. Du wirst heute Schlagzeug spielen. Alléluia. On est en train de faire la démonstration de la foi. Wir demonstrieren gerade den Glauben. Les choses qui doivent arriver demain, Die Dinge, die morgen geschehen mais on werden. commence à les dire Aber aujourd'hui. wir fangen sie heute schon an zu Alléluia. verkünden. Esther, viens. Esther, komm. Ah, il y a deux Esther. Ah, es gibt zwei Esther. Komm beide. Ok. Mesdames et messieurs, Meine Damen und Herren, je vous présente la meilleure pianiste de Luxembourg. ich präsentiere euch die beste Pianistin Luxemburgs. Esther, viens. Esther, komm.
Esther, attends. Bleib du dort. Mets-toi là. Hein, c'est toi qui vas faire comme Yalevi. Du wirst so wie Levi machen. Très bien. Mesdames et messieurs, Meine Damen und Herren, je vous présente ich präsentiere la euch meilleure bassiste de Luxembourg. die beste Bassistin Luxemburgs. Viens lui allumer. Mach ihr das bitte an. Esther va faire. Esther wird spielen. Comment ça? On va te montrer comment ça marche. Man wird dir zeigen, wie das funktioniert. J'ai besoin de Mathis. Mathis, viens. Ich brauche Mathis. Mathis, viens. Mathis, komm her. Ok. Mesdames et messieurs, Meine Damen und Herren, je vous présente le meilleur soliste de ich Luxembourg. präsentiere euch den besten Meilleur de Solisten lui n'existe Luxemburg. pas. Besser als ihn gibt es noch gar Allez, nicht. viens. Komm her. Donne-lui la guitare. Gib ihm die Gitarre. Die Solo-Gitarre. Très bien. Ok. Lucas, viens. Luca, komm. Ça va, Hélène. Geht's? Ça va. Ok. Mesdames et messieurs, je vous présente le meilleur batteur Meine Damen und Herren, de Luxembourg. ich präsentiere Toi, tu euch vas faire ça, ok? den besten Trommelspieler Très bien. Luxemburgs. J'ai besoin de qui encore? Ich brauche noch jemanden. Viens, Yaya. Non, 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 pas toi. Nein, nicht. Ketia, viens. Geht's ja, komm. J'ai déjà entendu les gens chanter, Ich habe schon mal Leute singen mais hören, je vous présente la meilleure aber ich chanteuse de Luxembourg. präsentiere euch die beste Sängerin Luxemburgs. La meilleure. Die beste. Alléluia. Amen. Les petits n'en ont plus. Gibt es keine kleinen Kinder mehr? Talia, viens. Dalia, komm. La Guinoise, viens. Ça va aller. Ok. Je vous présente une autre meilleure chanteuse. Ich präsentiere euch noch eine andere gute Elle Sängerin. chante merveilleusement bien. Sie singt herrlich gut. Et tu vas aller là-bas. Und du gehst zu deinem Mikrofon. Ok. Cher public, je vous demande de me proposer un chant. Ce sont des tendancieux, ils savent interpréter n'importe quel chant. Maintenant, je vous prie de me donner un chant et je vais demander à mon orchestre. Ah, oui, ça m'a sollicité. Ok? Je vais demander à mon Ich orchestre werde meinem Orchester fragen, d'interpréter dass sie de la plus meilleure façon auf der besten Art und Weise le chant que vous allez me donner. das Lied, das ihr mir sagen werdet, zu interpretieren. Alléluia. Est-ce que quelqu'un a un choix? Hat jemand eine Wahl? Alléluia. Ok. Mais tu sais chanter quoi? Was kannst du singen? Donne-moi un chant. Gib mir ein Lied. Ok. Bon. Donnez-moi un chant. Donnez-moi un chant. Gib mir ein N'importe Lied. lequel. Merci Jésus. Merci Jésus. On chante ça comment? Wie singt man dieses Lied? Merci. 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 Tu fais ces lignes chez toi. Oui. Je vous en ok? Ich glaube, das ist Mi. Ja, Probier's ja. mit Mi. C'est mi. Das ist Mi. Toi aussi, tu fais mi. Du machst auch Mi. Ok? Du trommelst. Toi, tu fais la même chose. Du machst Ok. dasselbe. Allez, on va commencer. 1, Okay. 2, 1, 2, 3. 3. Merci, merci. Tout est là, on t'attend pas. Allez-y, filmez-le. Écoutez avec précision comment il joue bien. Allez-y. Allons-y. Super, bravo. Merci, merci. Encore une fois. Merci, Jésus. Merci, merci. Emmanuel, plus fort. Merci, merci. Bravo, Esther. Merci, merci. Maintenant, avec toi. Nous allons acclamer ce bon Alléluia.
La foi, c'est la démonstration. Der Glaube ist die Demonstration. Le temps de dire qu'ils sont meilleurs n'est pas encore arrivé. Die Zeit zu sagen, dass sie die Besten sind, ist noch Mais nicht je crois angekommen. dans mon cœur Aber ich glaube im Innerhalb que meines ces Herzens, enfants, dass diese Kinder, à l'intérieur d'eux, im Inneren von il y ihnen, a le talent. gibt es das Talent. Alléluia. Et comme mes yeux voient les talents, Und so wie da meine Augen das Talent schon je sehen, peux dire kann ich sagen, que ces enfants, dass diese Kinder, c'est le meilleur groupe de Luxembourg. das ist die beste Gruppe Luxemburgs. Alléluia. Tes paroles Deine Wörter peuvent te tuer. können dich umbringen. Beaucoup de gens ont des soucis dans leur vie Sehr viele Leute haben Probleme in ihrem Leben, simplement nur parce qu'ils ne créent pas le scénario de la foi. weil sie das Szenario des Glaubens nicht schaffen. Beaucoup de gens ne voient pas les choses avancer dans leur vie Sehr viele Leute sehen nicht, wie sie Fortschritte parce in qu'ils ihrem se Leben machen, disent, weil sie sich sagen, je n'ai pas encore vu. ich habe noch nicht gesehen. Or, la foi ne marche pas avec les yeux. Aber der Glaube funktioniert nicht mit den Augen. La foi marche avec l'esprit. Der Glaube funktioniert mit dem Quand Geist. tu as l'esprit de Dieu, Wenn du dir dann das Geist Gottes in dir tu hast, vois les choses autrement. siehst du die Sachen anders. Alléluia. Quelqu'un qui a la vision Jemand, der eine Vision hat, voit demain avant que demain arrive. der sieht morgen, bevor morgen schon angefangen Voit plus ist. loin avant que les autres ne voient. Der sieht weiter als die anderen. Alléluia. C'est ça les yeux de la foi. Das ist das, was man die Augen des Et Glaubens tout nennt. commence par le premier point, proclamer. Und alles fängt mit dem ersten Punkt an, verkünden. Qu'est-ce que tu dis? Was sagst du? Ça ne marchera pas. Ach, das wird eh nicht klappen. Vous savez, Luxembourg, c'est devenu compliqué. Wisst ihr, Luxemburg ist schwierig geworden. Ah, pour acheter la maison, même les banques commencent à refuser le crédit. Sogar um ein Haus zu kaufen, man hat Schwierigkeiten, um einen Kredit zu bekommen. Je suis en train de faire les affaires, mais je sais que ça ne Ich marchera pas. mache gerade mein Business, aber ich Tu weiß, es dass en es nicht train klappt. de tuer toi-même ce que la foi pouvait engendrer. Du bringst gerade das was der Glaube beschaffen könnte. Proclamer. Verkünden. Il savait que la pluie allait tomber. Wusste, dass der Regen fallen würde. Il a dit au roi, Hat dem König Ahab gesagt, Roi, König, cours vite, steig auf, va manger geh essen et bois. und trinke. Parce que bientôt la pluie va tomber. Weil bald wird der Regen fallen. Alléluia. Je dis à ces jeunes, Ich sage diesen Jungen, vous avez les talents. ihr habt das Talent, Jouez. spielt. Parce que demain, Weil morgen la pluie tombera sur vous der Regen wird et auf vous euch fallen. deviendrez des stars de Jésus au Und ihr werdet Luxembourg. Stars Jesus hier in Luxemburg werden. Crée les choses par la foi. Schaffe die Dinge mit dem Glauben. Commence à parler le langage de la foi. Fang an, so zu reden, wie jemand, der glaubt. Alléluia. Le deuxième point, Der zweite Punkt, croire Glauben et refuser le contraire. und das Gegenteil nicht akzeptieren. Croire Glauben et commencer à refuser les choses contraires à ta foi. und die Sachen, die im Gegenteil deines Glaubensliegens anfangen, nicht zu akzeptieren. Il a dit au roi, Hat dem König gesagt, la pluie va tomber. der Regen wird fallen. Il a envoyé son serviteur Élisée. Hat seinen Diener Elisée geschickt Et il dit à son serviteur, und wird seinem Diener sagen, va regarder, geh gucken, qu'est-ce que tu vois? was siehst du? Il est parti pour la première fois, Ist für das erste Mal gegangen il a vu qu'il n'y avait rien. und hat gesehen, dass es da nichts gab. Il est revenu, Ist zurückgekommen il dit à Élie, und wird Elia il n'y a sagen, rien. da gibt es nichts. Il lui dit, va pour la seconde fois. Sagt ihm, geh noch einmal. Il va pour la seconde fois, Geht für das zweite Mal, il revient, kommt wieder il zurück lui dit, il n'y a rien. und sagt ihm, es gibt nichts. Alléluia. Lorsque nous étions en train de faire la théologie, Als wir gerade die Theologie hatten, on nous a montré où se trouvait Bethel. hat man uns gezeigt, wo Bethel ist. Bethel ne se trouvait pas au sommet de la montagne. Bethel ist nicht am Gipfel des Hügels, Bethel se trouvait au milieu de la aber montagne. es befindet sich in der Mitte des Hügels. Et entre Bethel et au sommet de la montagne, il y avait une distance. Und zwischen Bethel und diesem Gipfel gab es eine gewisse Distanz. Maintenant, Élie envoyait Élisée jusqu'au sommet de la montagne. Und Eli hat seinen Diener bis auf den Gipfel gebracht. Il y avait un long trajet. Es gab eine lange Distanz. Donc le temps qu'il monte, Das heißt, die Zeit, dass er qu'il raufkommt, regarde, dass er gucken geht, qu'il descend, dass er wiederkommt qu'il annonce à Élie, und dass er Elia verkündigt, ça prenait beaucoup de temps.
gab es sehr viel Zeit dazwischen. Mais Élie a fait cet exercice pendant 7 fois. Aber Elia hat diese Aufgabe 7 Mal gemacht. Beaucoup de gens, Viele Leute à la première fois, beim ersten Mal ils découragent. sind entmutigt. Beaucoup de gens Viele Leute peuvent se dire, können sich sagen, je vais tenter encore. ich werde es nochmal probieren. La deuxième fois, ça va marcher. Beim zweiten Mal wird es klappen. À la seconde fois, Beim zweiten Mal, qu'est-ce qui n'a pas marché? als es nicht funktioniert Ah, hat, je ne crois pas que c'est la volonté de Dieu. sagen sie, ich glaube, das ist nicht der Wille Gottes. La prophétie que j'avais dit au roi, Die Prophezeiung, die ich dem je König pense gegeben que ça hatte, ne venait pas de Dieu. ich glaube, das kommt gar nicht von Je Gott. suis convaincu. Ich bin J'ai davon überzeugt. envoyé Élisée 2 fois, il n'a rien vu. Ich habe meinen Diener zweimal geschickt, aber C'est er hat que nichts cela ne gesehen. venait pas de Dieu. Das bedeutet wahrscheinlich, das kommt nicht Beaucoup von de Gott. gens même Sehr viele Leute ont changé la destinée haben sogar ihr Schicksal verändert. simplement par manque de persévérance. Nur weil sie nicht diese Ausdauer hatten, die sie brauchten. À la deuxième fois, il pouvait dire, Beim zweiten Mal hätte er sagen können, bon, va dire au roi, sag dem König, finalement le prophète a dit que la pluie, il n'y aura pas de pluie. okay, es wird doch kein Regen Donc mehr geben. oublie l'histoire de la pluie Das heißt, vergiss die Geschichte et mit dem puis la Regen vie continue. und wir machen die Sachen Il wieder ne so. s'est pas arrêté à la deuxième fois. Er ist nicht dort stehen geblieben. Bei Il a dem zweiten envoyé Mal. une troisième fois. Er hat Elias zweimal noch zum Il a Mal fait geschickt. le trajet jusqu'au sommet de la montagne. Er ist bis zum Gipfel gegangen. Il est descendu. Er ist wieder runtergekommen. Il lui a dit, il n'y a rien. Er hat ihm gesagt, dort gibt es nichts. Il lui a dit, va pour la 4e fois. Er hat ihm gesagt, geh fürs 4. Mal. Je me mets dans le cœur d'Élisée. Ich probiere mich in das Herz von Elias zu. Élisée peut-être se disait, Elias hat sich wahrscheinlich ah mais gesagt, qu'est-ce que Élie veut? was möchte Elias? Il n'y a rien là-bas. Dort gibt es doch gar Je nichts. lui ai déjà dit la première fois qu'il n'y a rien. Ich habe ihm das erste Mal schon gesagt, dort gibt es Il nichts. m'envoie encore la deuxième Er fois. bringt mich La nochmal, troisième fois. noch zum 3. La Mal, 4e zum fois. 4. Mal. Mais qu'est-ce qu'il veut que je lui dise? Was möchte er, dass ich Il ihm n'y sage? a rien. Dort gibt es nichts. Alléluia. Ne t'arrête pas. Bleib nicht dort stehen. Quand Dieu t'a fait une promesse, Wenn Gott dir ein Versprechen même si macht, ça n'arrive pas aujourd'hui, auch wenn es heute nicht ça passiert, arrivera demain. dann wird es morgen Même si passieren. ça n'arrive pas demain, Wenn es morgen nicht ça passiert, arrivera après-demain. dann wird es Ne übermorgen passieren. t'arrête pas. Aber bleib nicht stehen. Alléluia. J'étais en train de raconter à Papa Freddy Ich habe gerade Papa Freddy etwas gesagt. que je devais aller faire le mariage en 2000. Ich meinte, ich musste meine Hochzeit in 2000 haben. Je devais aller faire le mariage avec ma charmante épouse. Ich musste meine Frau in 2000 heiraten. Et qu'est-ce qui s'est passé? Und was ist dann passiert? Je me suis dit, Ich habe mir gesagt, je veux partir mais je veux avoir la nationalité. ich werde gehen, aber ich möchte die Nationalität haben. J'ai fait la démarche pour avoir la nationalité, Ich habe alles gemacht, um meine Nationalität zu bekommen. mais j'avais dit au Seigneur, je ne veux pas mentir. Aber ich habe dem Herrn gesagt, ich möchte nicht lügen. J'avais pas des documents Ich hatte diese Dokumente pour nicht, me permettre d'avoir la nationalité. um mir es zu ermöglichen, die Nationalität zu erlangen. Je suis allé au bureau pour faire la naturalisation. Ich bin ins Büro gegangen, um das alles zu tun. La dame qui, dans le bureau, j'habitais dans une ville en Allemagne qui s'appelle Essen. Ich lebte in einer Stadt in Deutschland, die Essen heißt. Et à Essen, Und in Essen, lorsque vous venez pour la naturalisation, il y a beaucoup de bureaux. wenn ihr kommt, gibt es dort sehr viele Büros. Donc vous allez prendre le ticket Das heißt, ihr nehmt ein Ticket et il va s'afficher quel bureau vous allez entrer. und dann zeigt man an, in welches Büro ihr gehen Écoute-moi reingehen. bien, si Dieu veut faire les choses avec toi, Wenn Gott Sachen mit dir machen möchte, il va compliquer les choses. dann wird er die Sachen kompliziert machen. La première fois, Das erste Mal j'ai tiré le ticket, habe ich das Ticket genommen, c'était, je crois, bureau 8. Ich glaube, das Exactement, war- c'était le bureau 8. das 8. Büro. Et le bureau 8, Und im 8. Büro, c'est une femme qui s'appelle Knoblau. da gab es eine Frau, die Knoblauch heißt. Knoblau signifie Knoblauch, l'ail. ja, Knoblauch. Ail, ail. Vous connaissez l'ail qu'on met dans... Wisst ihr den Knoblauch, den man in das Essen tut? Ça pique, n'est-ce pas? Et cette femme-là, son habitude, elle pique. Und ihr Posez la question à tous les étudiants, les gens qui ont étudié à l'université Stellt de all den Essen. Studenten von Essen die Frage, Ils vous diront comment cette femme les a rendu la vie difficile. die werden euch sagen, wie streng diese Frau ist. Je vais voir la femme Ich werde diese Frau sehen et je lui dis, madame, und ich werde ihr sagen, je vais avoir la nationalité. ich möchte die Einbürgerung haben. Elle me dit, il faut ramener tel document, tel Und sie document. sagt mir, du brauchst dieses Dokument und dieses.
Et puis j'ai pris, je suis parti. Ich habe das alles genommen und ich bin gegangen. Mais je me suis rendu compte que ces documents-là, je les avais pas. Aber ich habe bemerkt, dass ich all diese Dokumente gar nicht hatte. Je ne voulais pas non plus fabriquer des documents. Ich wollte auch keine Dokumente herstellen. Bien aimé, si tu veux faire la démonstration de la foi, Wenn du die Demonstration des Glaubens haben n'aide pas möchtest, Dieu. N'entre pas dans les magouilles. geh nicht in Sachen, die nicht ehrlich sind. La petite vérité que tu as, Diese kleine Wahrheit, die du c'est hast, ça qui va créer le miracle. das ist das, was das Wunder erschaffen wird. J'arrive, Ich komme an, pour la première fois, je tire mon für ticket. das erste Mal, ich ziehe mein Ticket. Bizarrement, c'est le bureau 8. Komischerweise ist es wieder das Büro Je 8. retourne chez Madame Knoblauch. Ich gehe wieder zur Frau Knoblauch. Et elle me dit, vous avez ramené les documents. Und sie fragt mich, hast du die Dokumente Je lui montre mitgenommen? les documents. Ich zeige ihr meine Mais Dokumente. c'était quoi les documents? Aber was für Dokumente waren das? C'était un vieux fax. Vous savez les fax d'avant? Wisst ihr die Faxe von Les vorher? fax avec le papier huilé là. Diese Faxen mit diesem Au bout d'un öligen certain temps, Papier. on ne voit même pas les Das écritures. heißt, nach einiger Zeit sieht man gar nicht, was man aufgeschrieben hat. J'ai ramené cela. Ich bin damit gekommen Et qu'est-ce qui a été marqué sur le fax? und was hat man auf diesem Fax Mon markiert? beau-père, le papa, mon épouse a écrit que je donne à Serge l'autorisation d'épouser mon enfant. Point barre. Mein Schwiegervater hat mir die Erlaubnis auf diesem Papier gegeben, Mais meine Frau zu il n'y heiraten. avait rien pour faire la naturalisation. Aber es gab nichts, um eine richtige Einbürgerung zu machen. Je lui tords ça Ich bringe ihr dieses et je dis, madame, und ich sage c'est ihr, tout ce que j'ai. das ist das Einzige, was ich habe. Elle va maintenant prendre le formulaire, Sie nimmt dieses Formular elle va prendre le feutre et marquer le marqueur pour dire que l'on ramène ça, und sie nimmt einen ramène Marker, ça, um zu ramène ça. unterstreichen, nimm das mit Et und puis à la das und das. fin, elle a mis, si vous ne parlez pas allemand, ramenez un Und zum interprète. Schluss hat sie aufgeschrieben, wenn du kein Deutsch kannst, dann bring einen Dolmetscher mit. Je pars à la maison, Ich gehe nach Hause, je dis, Seigneur, ich sage, Herr, lorsque Élie est allé devant le prophète de Baal, als Elia vor den Propheten stand, il n'a pas eu le réflexe de mettre l'allumette dans sa poche. hat er keinen Reflex, einen Streichholz in seiner Il n'avait Tasche. pas d'allumette. Er hatte gar keinen Mais il Streichholz. croyait Aber er hat geglaubt, que Dieu allait faire un miracle dass Gott ein Wunder erzeugen pour que würde, le feu descende. damit das Feuer herabkommt. Moi, je n'ai pas d'allumette non plus. Ich habe auch ebenfalls kein Tout ce Streichholz. que j'ai, c'est ces documents-là. Das Einzige, was ich habe, ist dieses Dokument. Je vais partir avec. Ich werde damit gehen. Bien aimé, avec une foi de fer. Mit einem eisenharten Glauben Je me suis rendu pour la 3e fois. bin ich zum 3. Mal dahin gegangen. Dans mon cœur, je me disais, In meinem Herzen habe ich mir cette gesagt, fois, quand je vais prendre le ticket, dieses Mal, wenn ich das Ticket je nehmen vais werde, tomber dans un autre bureau. wird man mich in ein anderes Büro schicken. Mais Dieu, dans sa souveraineté, Aber Gott, il a fait que on m'appelle toujours au bureau numéro 8. er hat es die Dinge so gemacht, dass man mich wieder Et ins Büro macht. devant Madame Knoblauch, Und vor dieser selben Frau, Frau Knoblauch, quand elle me voit, als sie mich sah, je lui donne le dossier. ich habe ihr meine Elle me Ordner regarde. gegeben und sie guckt mich an. Certainement, elle n'a pas dit dans sa bouche. Sie hat es wahrscheinlich nicht Mais aus dem Mund certainement dans gesagt, son cœur. aber in ihrem Herzen hat sie Elle se wahrscheinlich disait, gesagt, cet homme-là, dieser Mann, il y a pas un problème dans la tête. der ist verrückt wahrscheinlich. Certainement. Wahrscheinlich. Après, elle commence à me parler comme on parle à un enfant. Und danach spricht sie zu mir, wie Er man dit, mit einem kleinen Kind spricht. Kannst du mich verstehen? Est-ce que tu me comprends? Du sollst das und das Tu dois und das bringen. ramener ça, ça et ça. Alléluia. Amen. Comme à un enfant. So wie einem kleinen Kind. Et elle me dit à la fin, Und sie sagt mir zum ne viens Schluss, pas tout seul. komm nicht alleine. Viens avec un interprète. Komm mit einem Dolmetscher. Alléluia. Alors, je suis parti. Ich bin dann J'ai gegangen. dit à ma femme, nous allons prendre le temps de jeûne. Ich habe meine Frau gesagt, wir Et de werden prière. fasten. Und wir werden La beten. Bible dit, Die Bibel sagt, quand Élie est allé à Bethel, als Elia nach Bethel il a gegangen pris ist, sa tête, hat er seinen Kopf il a genommen mis entre ses und genoux. er hat es zwischen seine Knie Il a gelegt. dit à son serviteur, toi monte. Er hat seinem Diener gesagt, Moi, steig je vor. veux rester Ich werde ici, hier bleiben. ma tête entre les Mein genoux. Kopf zwischen meinen J'ai dit à Knien. ma femme, Ich habe meine Frau gesagt, nous meiner allons Frau mettre gesagt, notre tête entre les wir genoux. werden unsere Köpfe Une zwischen semaine, den nous allons jeûner. und wir werden eine Et Woche une semaine, nous allons avoir le und résultat. in einer Woche werden wir ein Bien aimé, après une semaine, je retourne. Nach einer Woche gehe ich dorthin. Par l'hasard de choses, Aus Zufall je tire le ticket, nehme ich das Ticket, bureau des Knoblauch.
Nummer 8. Alléluia. Déjà dans mon cœur, Schon bereits in meinem la Herzen. foi avait baissé. Der Glaube ist ein bisschen Mais je gestiegen. venais de sortir d'une veille de prière. Aber ich kam gerade aus einer Nous Gebetsnacht. avons reçu un serviteur de Dieu Wir hatten einen Diener Gottes, qui nous a fait bouffer la foi. der hat uns wirklich mit dem Glauben gefüttert. J'étais content de savoir que Ich war wirklich Dieu froh, allait faire quelque zu chose. wissen, dass Gott etwas macht. J'arrive. Ich komme Quand dorthin. elle me voit, Als sie mich elle me sieht, dit, oh messieurs, sagt mir, vous Herr, m'avez ramené tous les documents. Sie haben mir wahrscheinlich Je alle lui ai dit Dokumente oui. gebracht. Elle Ich dit, sag ja. montre-moi. Ich sag, Je lui donne. zeig mir. Ich Il y hab mir avait mon fax, il y a encore, ça ne voyait plus rien. Da gab es wieder diesen Fax, wo Il y man avait ma nichts carte sieht. d'identité, Mein Ausweis. il y avait mes fiches de paie, Da gab es et c'est tout. all diese Dinge, die ich eigentlich brauche. Bien aimé, cette femme a changé de couleur. Diese Frau hat, ihr Gesicht hat sich Elle a verändert. pris son téléphone, Sie hat ihr Telefon elle genommen. a appelé, Sie hat angerufen. appelé, Angerufen. appelé. Angerufen. Après, elle me dit, monsieur, sortez. Nachher wird sie mir sagen, Je sors. geh raus. Ich gehe raus. Elle prend le temps. Sie nimmt sich die Elle Zeit. me rappelle encore. Sie ruft mich wieder Elle herein. me dit, monsieur, elle me pose deux questions. Und sie stellt mir zwei Elle Fragen. me dit encore, monsieur, sortez. Sie sagt mir, geh raus. Je sors encore. Ich gehe raus. Après, Und elle dann me rappelle. ruft sie mich wieder Elle me rein. dit, monsieur, Sie sagt mir, Herr, ok, okay, on a retenu ton dossier. wir haben dein Amène-nous ceci, bring uns das amène-nous cela, und das amène-nous cela. und das On va te donner ta nationalité. und wir werden dir deine Une Nationalität geben. semaine plus tard, Eine Woche später je vis à la poste. habe ich in der Ils m'ont Post, envoyé la lettre. die haben mir einen Brief Ils ont geschickt accepté la nationalité. und sie haben mir die Donc, Nationalität. tel que vous me voyez, Das heißt, so wie ihr mich hier seht, j'ai eu la nationalité avec un fax Ich qui hab n'avait plus die d'écriture. Nationalität mit einem Fax bekommen, wo eigentlich gar nichts drauf stand. La foi, c'est un scénario. Der Glaube ist ein Szenario. Je ne suis pas encore arrivé, Ich bin noch gar nicht mais angekommen, j'ai dit, aber ich sage je vais bereits, avoir ça. ich werde das bekommen. Alléluia. Beaucoup de gens, Viele Leute à la troisième journée, beim dritten Tag ou à la dritten troisième Tag fois, oder am dritten ils Mal sont fatigués. sind schon ermüdet. Ah, Élisée, viens, ne monte plus. Elias, geh nicht mehr. Ça sert à rien. Das hat eh Mais keinen ça n'a Sinn pas mehr. marché, ça ne marchera Es pas. hat nicht geklappt und es wird auch nicht mehr klappen. Alléluia. Alléluia. Nous allons continuer ce enseignement. Wir werden weiterführen. La troisième chose, Der dritte Punkt, les petites choses, die kleinen Dinge, les petits signes annoncent les grandes choses. kleine Signale verkünden große Dinge. Les petits signes, Kleine Signale, les signes de rien du tout, kleine Signale von gar nichts annoncent des grandes choses. verkünden große Dinge. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. J'étais en train de dire, ne cède pas au découragement. Ich habe gerade gesagt, du darfst den Mut nicht verlieren. Quand ça n'a pas marché maintenant, Wenn es jetzt nicht geklappt hat, ça marchera demain. dann wird es morgen klappen. Quand ça n'a pas marché demain, Wenn es morgen nicht geklappt hat, ça marchera après-demain. dann wird es übermorgen Mais klappen. il y a deux choses. Aber es gibt zwei Dinge. Deux choses qui peuvent devenir des obstacles. Zwei Dinge, die für dich Hindernisse werden. La première des choses qui peut être un Die obstacle, erste Sache, die für dich ein Hindernis werden ce sont kann, les gens qui sont autour de toi. das sind die Leute, die rundherum von dir sind. Parce que les gens autour de toi Weil die Leute um dir, sont pour toi des modèles. das sind für dich Modelle. Si eux n'ont pas réussi, Wenn sie gescheitert haben, tu le prends comme des modèles dann siehst du sie so wie Modelle. et tu crois que toi aussi tu ne vas pas réussir. Und du glaubst auch, dass du es nicht J'ai vu les étudiants à Essen partir. Ich habe Studenten in Essen fortgehen Ce sehen. n'était pas mon problème. Das war nicht mein Problem. Moi je me suis dit, Ich habe mir gesagt, si eux ont échoué, wenn sie gescheitert moi haben, je veux réussir. dann werde ich Si es ça schaffen. n'a pas marché avec Wenn eux, es bei ihnen nicht geklappt ça hat, marchera avec moi. dann wird es bei mir aber klappen. Le problème qui est là, Das Problem, das dort liegt, c'est que tu prends des gens de modèles das ist, dass du Leute als Modelle et siehst que tu crois que ça va passer exactement comme avec les und du autres. glaubst, dass es so, wie es bei ihnen verlaufen ist, dass es bei dir auch verlaufen Et wird. pourtant tu es différent. Aber obwohl du anders bist. Si après moi je suis différent. Sag Je nach suis mir, ich bin différent. anders. Avec conviction, je suis différent. Ich bin anders. Si eux tombent, toi tu ne Wenn tomberas sie pas. fallen werden, Si bist ça du ne nicht. marche pas avec eux, ce n'est Wenn pas, es bei ihnen nicht klappt, ce n'est pas que ça ne va pas marcher avec toi. bedeutet das nicht, dass es bei dir nicht klappt. Alléluia. Les gens sont des spécialistes de refroidir la foi. Leute sind Spezialisten, den Glauben zu kalt zu legen. Je veux faire une deuxième expérience. Ich werde noch ein Experiment machen, ein zweites Ici Experiment. aujourd'hui, Hier, le matin, j'ai écrit ce texte.
Morgens habe ich einen Text geschrieben. C'est un sujet d'actualité. Das ist ein aktuelles Thema. Et je veux vous prouver noir sur blanc Und ich werde euch schwarz auf weiß comment beweisen, les gens sont capables de transformer les choses. wie die Leute dazu in der Lage sind, die Sachen zu Je veux transformieren. prendre seulement les gens, les jeunes que je considère intelligents. Ich werde nur diese Jugendlichen nehmen, von denen ich denke, dass sie intelligent Et sind. je ne veux pas en prendre beaucoup. Und ich werde auch gar nicht viele nehmen. Je veux prendre seulement 5. Ich werde nur 5 Personen nehmen. Je commence par Destino, viens. Ich nehme Destino, komm. Destino, Destino, c'est un garçon très intelligent. das ist ein sehr intelligenter Junge. Il a fini ses études. Er hat seine Ausbildung schon fertig. Et je prophétise que Und ich prophezeie, le futur DRH, der Ressources humaines. directeur des ressources humaines, nächste Direktor d'une grande boîte ici, Amen. parce qu'il a fait les ressources humaines et il a son diplôme universitaire. Amen. weil er ein Diplom hat und das alles gemacht hat. Donc, je n'ai pas affaire à n'importe qui. Das heißt, vor euch steht nicht irgendwer. Destino, je veux te donner ces textes. Destino, ich werde dir diesen Text geben. Je veux que tu lises ça tranquillement. Ich möchte, dass du das in Ruhe durchliest. Prends ton temps, lis ça tranquillement. Nimm dir deine Zeit und lies es in Ruhe durch. Alléluia. Amen. Ok. Je vais appeler Prudence. Ich werde Prudence rufen. Prudence, viens. Prudence, komm her. Prudence est à l'université à Bruxelles. Prudence ist in einer Universität in Brüssel. Elle est intelligente Sie ist sehr klug et elle aime le Seigneur. und sie liebt den Herrn. Ok. Destino, tu as lu? Ok. Destino, hast du gelesen? Okay, gib Ce mir das que tu Blatt. as lu, Das, was du gelesen hast. je voudrais que tu le dises à l'oreille de Prudence. Ich möchte, dass du das Prudence ins Ohr Exactement ce que flüsterst. tu as lu. Genau das, was du gelesen hast. Non, pas mot par mot. Donc Nicht l'information, Wort hein, auf Wort, exactement aber exakt à Prudence. Vas-y, on a Prudence geben. Wir haben nicht sehr viel Zeit. Entre-temps, je vais appeler Jessie. In der Zwischenzeit werde ich Jessie rufen. Jessie, c'est mon fils qui vient de finir, qui vient d'avoir son bac. Jessie ist mein Sohn, der gerade seinen Abschluss gemacht hat. Et il va étudier à l'université de Strasbourg. Und er wird in Straßburg C'est notre auf die Uni gehen. directeur de audiovisuel. Das ist unser Direktor. Très intelligent. Der ist sehr klug. Yaya, tu vas nous transmettre fidèlement Du wirst ihm Destino t'a dit. sagen, was Destino dir gesagt hat. Ça va? Ok. Je veux prendre un autre jeune Ich werde noch einen anderen Jugendlichen qui est nehmen, aussi à l'université. der auch auf der Uni ist. C'est l'évangéliste Rick. Viens. Das ist unser Evangelist Rick. Ok. Rick, Rick, c'est mon fils das ist mein Sohn, qui fait ses études à Arlon. der seine Studien in Arlon Ses macht. études universitaires à Arlon. Der seine Studien in Ok. Arlon macht. Tu vas lui dire exactement, Du wirst ihm exakt ce que sagen, tu lui as dit. das, was man dir gesagt hat. Ok, très bien. Lévi, toi tu gardes ça. Okay, ich nehme das Blatt On donne Rick le micro. und wir werden Rick das Mikro geben. Et Rick va nous dire exactement Und Rick wird uns exakt sagen, ce que Destino a lu. das, was Destino auf diesem Blatt gelesen hat. Vas-y. Los geht's. Aujourd'hui, il y a une tornade qui a fait beaucoup de dégâts au Luxembourg. Ok. Aujourd'hui, il y a une tornade Heute gab es einen Tornado, qui a fait beaucoup de dégâts au Luxembourg. der sehr viel Schaden Est-ce que vous l'avez entendu? Habt ihr ihn gehört? Ok. Papa Freddy, tu peux répéter ce que Rick a dit? Papa Freddy, kannst du sagen, was Rick gesagt hat? Aujourd'hui, il y a eu des tornades qui ont fait beaucoup de dégâts sur Luxembourg. Papa Freddy déjà a changé. Rick n'a pas dit ça. Rick hat das jetzt gesagt. Ok, très bien. Rick,
Répète ce que tu as entendu de Jésus. Ich wiederhole, was Jesse dir gesagt hat. Aujourd'hui, il y a Heute une tornade gab es einen Tornado in Luxemburg, qui a fait beaucoup de dégâts. der sehr viel Schaden Ok, angerichtet très hat. bien. Maintenant, Lévi va nous lire le petit texte que j'ai fait. Jetzt werde ich den Text lesen. Il s'est produit ce vendredi 9 août 2019, à partir de 17h35, une tornade qui a causé des dégâts au Luxembourg, faisant 37 blessés et plusieurs dégâts matériels. Alléluia. Ok. Donc, Ok, Rick n'a pas un mauvais cœur. Rick hat kein schlechtes Herz. Il dit exactement ce qu'on lui a dit. Er sagt exakt das, was man ihm Il gesagt n'a hat. même pas rajouté. Er hat nichts beigetan. Il n'a pas l'esprit de faire du mal à quelqu'un. Er hat keinen Geist in sich, schlechte Dinge zu tun. Mais le message de Rick, Aber die Nachricht von Rick, quand ça va tomber dans les oreilles de Papa wenn Freddy, es in die Ohren von Papa Freddy gelangt, ça change complètement. verändert es sich komplett. Alléluia. Alléluia. Les hommes sont des spécialistes Die Leute sind Spezialisten, d'échanger les choses. Dinge zu verändern. Parfois, ils ne le font pas exprès. Manchmal tun sie es gar nicht extra. Parce que dans la nature de l'homme, Weil in der Natur des Menschen nous nous intéressons aux choses que nous avons envie d'écouter. interessieren wir uns an das, was wir hören Par exemple, möchten. quand on a écrit 17h35 là, il n'a pas été Vor allem als intéressé wir pour ça. von 17:35 Uhr geredet haben, hat er Parce es que gar ça nicht devient compliqué behalten. pour lui. Weil es fängt an kompliziert zu werden. Alléluia. C'est ça la nature humaine. Das ist die menschliche Natur. Les hommes sont prompts à décourager Die Leute sind prompt zu entmutigen, qu'encourager. als dass sie eigentlich ermutigen. Lorsque tu as quelqu'un auprès de toi qui t'encourage, Wenn du jemanden bei dir hast, der dich ermutigt, accroche-toi à cette häng dich personne-là. an diese Person. Parce que rares sont des gens qui peuvent dire tu vas Weil es réussir. gibt wenige Leute, Tu die vas sagen, aller de l'avant. du bist nach Tu vorne deviendras gekommen. un grand Du homme. willst eine große Alléluia. Person werden. Beaucoup diront, Viele werden sagen, tu vois pas ta peau là, siehst du nicht deine Luxembourg Hautfarbe ici, in tu Luxemburg? verras. Du wirst sehen. Tu vas faire le ménage. Du wirst Tu vas faire ceci. Du wirst dieses machen. Mais une personne qui a la vision Aber eine Person, die eine te Vision dira hat, tu deviendras un avocat. wird dir sagen, du Tu wirst ein deviendras un Anwalt. banquier. Du wirst ein Tu Bankier. vas gagner 5 000 euros. Du wirst 5.000 Euro Alléluia. monatlich. Accroche-toi aux gens qui peuvent te propulser. Häng dich an die Leute, die dich nach vorne bringen können. Mais détache-toi des gens Aber lass die Leute los, qui peuvent te faire reculer. die dich nach Alléluia. hinten bringen. Merci beaucoup que Dieu vous bénisse. Danke sehr, möge der Herr euch segnen. Faites attention à l'interprétation des gens. Passt auf die Interpretation der Leute auf. Beaucoup de gens, Viele Leute, faute d'avoir tiré l'information à la source, weil als sie die Information an der Quelle bekommen disent des haben, choses qui ne sont pas vraies, sagen schlussendlich Dinge, die nicht mehr mais wahr sind. avec leur conscience, ils croient que c'est vrai. Aber mit ihrem Gewissen glauben sie, dass dies, was sie sagen, richtig ist. La deuxième chose, Die zweite Sache. nous allons nous arrêter, nous avons déjà épuisé notre Wir temps. werden aufhören, weil wir sind am Ende. Les grandes choses Die großen Dinge commencent par des petites choses. fangen mit kleinen Dingen an. Ne méprise pas les petites choses. Du sollst die kleinen Sachen wertschätzen. Ne méprise pas les choses sans valeur. Verabscheue nicht die Dinge, die keinen Wert Ne haben. méprise pas parce que c'est un business de 5 euros, je ne veux pas faire ça. Verabscheue es nicht, weil es ein Business von 5 Euro Toutes ist. les grandes choses que vous voyez, All diese Sachen, die ihr seht, ça commence par des petites choses. fangen oder haben mit kleinen Philipp, Sachen ja. angefangen. Philipp, komm einmal. Bien, ça mon banc, Mach ein bisschen schnell, bitte. voilà. Philippe, c'est un entrepreneur. Philipp, das ist ein Unternehmer. N'oublie pas, je t'avais dit 27. Vergiss nicht, Garde ces nombres-là, hein, ces chiffres-là, garde-le profondément dans ton cœur. du musst die Zahl 27 in C'est deinem un jeune Herzen. entrepreneur Das ist ein junger Unternehmer, qui a sa boîte der sein Unternehmen hat et qui tourne bien. und dieses Unternehmen funktioniert gut. Il a des travailleurs Er hat Leute, die für ihn arbeiten et il fonctionne bien und dieses funktioniert eigentlich dans alles son entreprise. in seinem Unternehmen. Mais le jour que Philippe est venu me voir, Aber an dem Tag, als Philipp zu mir gekommen il n'y ist, avait rien. gab es noch gar Il nichts. m'a dit, papa, Er hat mir gesagt, je Papa, ne sais pas si, bon, prie pour moi. bete für mich. J'ai fait le coaching avec lui, il n'y avait rien. Ich habe mit ihm ein Coaching gemacht, Je lui aber ai es dit, ça gab va nichts. marcher. Ich habe ihm gesagt, es wird klappen. On a tout fait Wir haben alles getan, de ce qui était possible pour nous. alles, was möglich für uns war. Je lui ai accompagné dans la création et dans ce qu'il voulait Ich faire. habe ihn wirklich darin unterstützt, was er machen wollte. Petit à petit, Und mit
il a commencé à avoir des marchés. Ja, hat angefangen, einen Markt zu haben. Et petit à petit, Und ganz klein il a commencé à... Il a trouvé un premier travailleur, hat un second, Arbeiter et ça va gefunden. monter, je lui ai parlé de 27. Und hat immer mehr Arbeiter gefunden. Ich habe ihm gesagt 27. Alléluia. Les faibles commencements. Der schwache Anfang. Posez-lui la question. Stellt ihm die Frage. Un jour, il voulait arrêter. Eines Tages wollte er Ça aufhören. n'allait pas. Es ging nicht. Les finances ne suivaient pas. Die Finanzen haben nicht gefolgt. Il travaillait pour ne rien gagner. Er hat gearbeitet, um nichts zu bekommen. Mais je lui ai dit, Yaya, ne méprise pas le faible Aber ich commencement. habe ihm gesagt, verachte den schwachen Anfang nicht. Aujourd'hui, ça commence. Heute fängt es an zu laufen. Et demain, Und morgen, je sais que ich weiß, ce serait parmi le financier. einer der Reichen Dans la vie, im Leben ne méprise pas les choses. verachte die Dinge, Parce que ça n'a pas de forme. weil es keine Form hat. Alléluia. La personne qui est à côté de toi, Die Person, die neben dir ce ist, n'est pas parce qu'il n'est pas encore devenu roi que tu vas le mépriser. es ist nicht, weil er noch Tu ne connais pas son nicht avenir. verachtet. Alléluia. Seine Zukunft doch. Alléluia. Je vais m'adresser aux femmes. Ich richte mich an die Frauen. Écoutez-moi très bien, laissez-moi m'a parlé la nuit. Hört mir gut zu. Der Herr hat mir in der Nacht gesprochen. Chères femmes, Liebe Frauen, les hommes die Männer deviennent des véritables hommes quand ils sont mariés. werden zu richtigen Männern, wenn sie verheiratet sind. Quand ils ne sont pas encore mariés, Wenn sie noch nicht verheiratet sind, ils n'ont ni éclat ni beauté. haben sie keinen Schein, Et leur aspect n'ont rien qui plaît. Schönheit und Alléluia. sie haben nichts, was. Mais tu ne sais pas ce qu'ils vont devenir demain. Aber du weißt nicht, was sie morgen werden. Ne fais pas le choix d'un homme par rapport à son physique. Wähle eine Person nicht nur wegen dem Schein. Ne fais pas le choix d'un homme parce qu'il parle bien. Wähle eine Person nicht nur, weil sie gut spricht. Ne fais pas le choix d'un homme parce qu'il a quelque chose. Wähle eine Person oder einen Mann nicht aus, nur weil er etwas hat. Alléluia. Alléluia. Ne regarde pas l'enveloppe, Sieh dir nicht nur den Umschlag an, mais regarde ce qui est dedans. aber guck, was im Umschlag ist. Alléluia. Alléluia. Nous sommes arrivés à la fin. Je vais écouter ici parce que le dimanche prochain nous allons prier. Wir sind am Ende angekommen, weil am nächsten Sonntag werden wir beten. Je vous demande pardon pour le fait qu'on a dépassé le temps. Ich bitte euch um Entschuldigung wegen der Verspätung, Parce que je voulais savourer l'orchestre de jeunes qui a merveilleusement joué. weil ich wollte mir das Orchester anhören, was wundervoll gespielt hat. Mais je suis en train de vous rappeler une chose. Aber ich erinnere euch an eine Sache. La démonstration de la foi Die Demonstration des Glaubens exige à ce que tu puisses proclamer.